Юлашки ҫулсенче Китай чӗлхи тӗнчере анлӑ сарӑлса пырать. Миллиард ҫурӑна яхӑн ҫын ҫак чӗлхепе калаҫать, вӗренме ӑнтӑлать. 80 пин ытла иероглиф. Чӗлхе кӑткӑслӑхне пулах ӑна Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗртнӗ. Хаҫат-журнал вулас, иртен-ҫӳренпе калаҫас кӑмӑллисен 3000 иероглиф пӗлсен ҫителӗклӗ теҫҫӗ ӑсчахсем. Никита Бичурин ахальтен мар ҫак халӑх культурине, хӑйне евӗрлӗ чӗлхине тӗпчесе ытти халӑх ҫыннине хӑйӗн ӗҫӗсемпе тӗлӗнтернӗ. Китайри Аньхой провинципе Чӑваш Ен 2016 ҫултанпа туслӑ ҫыхӑнура. Чӑваш наци вулавӑшӗнче Китай информаципе культура центрӗ уҫӑлнӑранпа тӗрлӗ курав йӗркелесси, ӑсталӑх класӗсем ирттерни йӑлана кӗнӗ пулӑм темелле. Пуринчен ытларах куракансене Китай халӑх апат-ҫимӗҫӗ кӑсӑклантарать. Сӑн ӳкерчӗксенче тӳрех хӗрлӗ тӗс ытларах курӑнать. Чӑн та, ку ӑнӑҫу, ырӑлӑх палли иккен. Чӑвашсем салма ҫиеҫҫӗ пулсан китайсем вӑрӑм лапша. Вӑл мӗн чухлӗ вӑрӑмрах, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах. Вӑрӑм ӗмӗре пӗлтерет. Тӗрлӗ им-ҫампа тутлӑлантарнӑ апата, паллах, кашниех кӑмӑлламасть. Пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансене вӗсен апатне хӑнӑхма йывӑр тет. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ют чӗлхесене вӗрентекен Анна Сержантова. Китайра вӑл пӗрре мар пулнӑ. Шуэй, да, по-китайски это вода, а по-чувашски это шыв. Шыв тени Китай ҫыннисем шыва пысӑк пӗлтерӗш уйӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ чир-чӗр сиксе тухсан чи малтанах вӗри шыв ӗҫме хушаҫҫӗ. Вӑл ӑш-чике, тӗрлӗ каяшран тасатасса вӗсем ҫирӗп ӗненеҫҫӗ. Наталья Платонова пӗрремӗш курсра вӗренет пулин те Китай ҫӗршывне кайса курас тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа тӑрӑшсах ҫак кӑткӑс чӗлхене вӗренет. Дорама курса вӑл ҫак ҫӗршыв культурипе кӑсӑкланма пуҫланӑ. 你好，我叫娜塔莎，我真的想走中国。Эпӗ китай чӗлхине шкулта вӗреннӗ чух те юратса презентаци тунӑ хыҫҫӑн ҫак ҫӗршывпе питӗ интересленсе карӑм. Манӑн Китай ҫӗршывӗнче юлташ пурӑнать, вӑл Тяньцань ятлӑ. Эпӗ ҫак ҫӗршывӑн культурине, ун ҫак ҫӗршыва кайса курасшӑн. Кураври сӑн ӳкерчӗксемпе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ ҫамрӑксем. Китай информаципе культура центрӗнче вырнаҫнӑ ҫӳлӗксем ҫинчи кӗнекесене тӑрӑшсах шӗкӗлчеҫҫӗ. 我给你拿点不用先用我的钱买吧。 Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.